السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن وفى، أما بعد. Tomatoakku malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadere. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Seddi adecengeng loppo naleki Puang Allah Ta'ala iye arawengnge. Alhamdulillah, pada yalekki kasi addisi-disingeng nennia kesempatan, terlebih-lebih nalemmopaki Puang Allah Ta'ala nikmat iman. Nasaba akko cennya teppetta iye rawengnge, tidak mungkin engkaki konrongnge. Makanna, Bu, tausahakangngi kasi iye teppe'e senantiasa kita syukuri dan kita jaga. Fikku tosiro carana melo syukuriwi, iyanatu tausahakangngi kasi kita hadirkan diri kita di suasana iman. Akko engka rekeng pengajian, pappada iye essoe arawingnge, tahadiriwi. Maka insya Allah dengan seringnya kita bertemu seperti ini, maka iman kita akan terjaga, akan subut, aga ero subut, mantap, de'na goyang. Kemudian yang kedua, tausahakangngi kasi tasalai lalo jama-jamangnge yang bisa mengeluarkan daripada keimananta. Iye perlu tokki hati-hati. Nasaba terkadang engka tau gara-gara siddimi ada-ada de' naseddingi messu i teppe'na. Makanna tu rata-rata panritata akko engka to nelo nafabbotting, biasanna tu nasiro yolo rata-rata ero to melo bottingngi, melo mappabbottingngi masyahada. Magiro nasiro makkeda asyahadaki yolo, nasaba engkamma najama-jama sebelumna najama namessu ero teppe'e. Nasaba iye jama-jamangnge yang dapat mengeluarkan kita dari Islam itu banyak sekali. Iya. Cennyami bawang perbuatan, tapi perkataan pun terkadang ada. De'ni sedding. Makanna tu kasi nasehatna pakkatobbe akko esso Juma'i, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo kasi to mate kecuali dalam keadaan beragama Islam. Engka teppetta ki laleng ati. Nasaba magai akko engka mopa teppetta namessu rueh pole ki jasata, maka insya Allah adeceng suruga matu matu ilolongeng. Makanna iye kesempatangnge engka saga perlu iperhatikan ladde supaya de' namessu teppetta ki lalenna watakkalewe. Yang pertama, hindarkan, hindari sesuatu perbuatan yang berbau syirik. Taddampengika, Pak, Ibu-ibu, iyehe terkadang iye kasi engka ijama de' disedding. Tapi terkadang to engka jama-jamang makanja, tapi makkedeki salah padahal de'na salah. Misalna, contoh walekki. Biasanna tu akko hura malleppe tauwe, engka biasanna tu mabbaca-baca. Engka makkeda mabbaca doa. Taddampengika kae, dessa ukurangnge jama-jamanna Fu Imangnge. Jadi, ero baca-baca sebenarna, Pak, Ibu-ibu, makanja. Magitosi. Biasanna tu ifeda Fu Imang, Fu Imang engka kasi'ne sibaki e untuk tolabu e. Almarhum, almarhumah untuk keluargaku. Iye jama-jamangnge, Bu, terus terang lo pidakki jama-jamang kanja ladde, aja lalo tasalai. Canya makkeda makurangi matu pemasukanna Fu Imang, tennia. Memang iye jama-jamangnge makanja metto. Nasaba magi? Ibacai iye anre-anrewe, kemudian iniakangi sidekkana untuk tomatoatta almarhum almarhumah. Iga makkeda iye jama-jamangnge majae? Degaga siddi dalil makkeda iye jama-jamangnge majae. Makanja. Lo pidakki, akko engka to makkeda taddampengi ka Ustaz. Iya mappammula ka jaji lettu makkukue de nengka wanrei anre-anre ero ibacai. Akko engka to mappake prinsipna to salah itu. Nasaba magi? Nabitta siro baca ko meloki manre. Aga? Kul bismillah. Fawi bismillah. Baca bismillah naseng Nabitta ako melo ko manre. Engka lalo riwayat Imam Ahmad, bismillah wa barokatillah. Dengan menyebut nama Allah, eh Fuang, talengi barakka ki anre-anrewe kasi e. Iga pagguruki? Nabitta mabbaca sebelum manre. Jadi ko makkedeki ya de wanre anu-anu ibaca-bacai, taddampengi ka, salani tu, demi tu nengka tehidupkangi sunnahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkede anu je nasa Ustaz, naniakang untuk tomatewe. Sekarang lo pidakki. Akko massidekkaki untuk tomate lettu atau de? Rata-rata empat madhab dan yang tidak bermadhab, termasuk Muhammadiyah, Salafi, Wahdah Islamiyah, makkeda mana lettu akko massidekkaki untuk tomatewe. Yang penting to massidekke to selleng, to yasidekkangengngi almarhum almarhumah selletto. Lettu adecengenna. Aga salanna? Apalagi terus terang lo pidakki, Bu, itu sidekka anre-anrewe termasuk sedekah jariah. Nasaba magai? Setiap orang yang makan, nalolongeng kasi pahalanna almarhum almarhumah atau labu. Kemudian yang kedua, itu bukan hanya ketika makan dia dapatkan pahalanya. Bahkan makkeda Imam Al-Ghazali, akko engka to ifanre atau itraktir, maka itu bisa mempengaruhi dirinya selama 40 hari 40 malam. Agi-agi adecengeng najama selama 40 hari 40 malam, telolongeng pahalanna. Makanna akko manreki ki warungnge aja lalo takkalasi. Justru akko makkamajaki keroni ro monro pahalanna mega. Luar biasa, canya makkeda cicami hadir majelis taklim telolongeng pahalanna sampai selanjutnya. Makanna kasi aja tepandang entengi pahala mappanre. Sampai-sampai sahabatna Nabitta, cenyai di iye, sahabatna Nabitta. Innal mauta yuftanuna fi kuburihim wa kanu yastahibbun ayyut'imu anhum tilkal ayyam. Iye riwayat sohe sampai kepada tabi'in. Namanya Tawus. Iye Tawus makkedai naseng ero to matewe ifitnawi ke lalenna kuburu'e pitungngesso, pitumpenni. Makanna sahaba'e nopoji ladde mappanre ero wettue. Magiro sahaba'na Nabitta napoji mappanre? Nasaba nissengngi akko mappanre ka manyamengngi kasi keluargaku di alam barzah. Magampang najawab pertanyaan Mungkar dan Nakir. Nampa napoji tu tomatoatta riolo nasaba nacciri sahaba'na Nabitta mappanre tu setiap alleppereng kasi de nallupai tomatoanna. Makanja ga? Makanja, aja tasalaiye, makanja. Kemudian yang kedua, makkeda toki ye ustaz e, sibekie doa salama. Doa salama kasi untuk keluarga. Aga salanna? Justru makanja, iya. Akko engka ustaz taddampengi ka, nasaba engka to ustaz siddi wangkalinga, makkeda doa salama e naseng de na makanja maneng keje naseng salama ni ma mello doa mopa. Iya ustaz taddampengi ka sala-sala to. Nasaba mage tissageye gunana massidekkaki siddi baki untuk keselamatan, nasaba engka metto nafo Nabitta. Inna sadaqatal muslim tazid fil umr wa tamna'u maitatas su. Sidekkana to sellengnge itu dapat menambah umurnya. Berarti malampe-lampe umuru'e. Wa tamna'u maitatas su', dan akan mencegah bala bencana yang akan menimpa kita. Makana doa salama. Itu natu tomatoatta riolo, terkadang kasi ako menre bola barui, biasanna nolli tauwe napanreki bolae. Nasaba nissengi, ako massidekkawi sukkurui, maka itu dapat mencegah dari bala bencana yang akan menimpanya di rumah itu. Biasanna to engka to tu kasi tomatoatta. Ako hura makkibbu lopi, nundangi tauwe ki seddena tasi'e napanre massidekka. Iye maneng na, Pak, ibu-ibu, dalilna. Makanja maneng. Cuma terkadang iye anana imunri napalessei. Magi tosi. Nasawe ako huraki rekeng makkibbu lopi loppo. Maka makanja ro ko to mabbaca-baca naseng ni sorong-sorongekki punna tasi'e. Larini ki punna tasi'e. Akhirna kadang ulu bembe yang seharusna nanre Pu Imang, yabbia bawangi, isoro bawangi lo tasi'e. Tanna rogi. Ah, yena bahaya, yena namanya berbau syirik. Tapateddengi makkeda, "Ako de lu pakkei nalasaika, nacalakaika matu." Biasanna tu taddampengika engka yaseng massoro-sorong. Sebenarna, Bu, lu caritangngeke terus terang, ero riolo assoro-sorongengnge makanja mua. Magi tosi, iye tomatoatta riolo to macca. Jadi ako engka tasi, engka salo melo najokkai, makkeda we engka pengonranna teri salo koro. Maloppo-loppo tu teri salona, namo tau namba to. Maka alena kasi sebelum lalo, naddempekengi manu'e, kadang ulu bembe'e, kadang tello'e. Aga gunana? Supaya ero teri salo'e, jokka lokkoro manre, lalo nalena dega ganggui. Ah, punna waiye. Ah, sehingga maga nakkelengi supaya de nalellukka, de naganggukka, wale sisengngi anre-anre yolo koro nampa lalo ka iya. Itaro kanja'na, Bu. Tapi makkukkue sala tosi idi. Kadang engka pabengkoi, makkeda we ako de ubacangengngi, de usoro-sorongengngi nalasaika matu. Yena matu naseng penreseiki. Sehingga aga, jokkani massoro-sorong, itaroni ki tengngana tasi'e. Ah, sehingga makkedeki mudah-mudahan naseng dena naganggu ka matu punnana salo'e iye. Pengonra salo'e, padahal sebenarnya pengonra salo'e buaya. Itaro tomatoatta riolo dimudahkan supaya de nagangguki, nalengngi anre-anre, apa idi makkukkue sala tosi, dinilai mistik yang kita pikirkan. Makkeda akko de upakkei nagangguka matu nasolangika. Yena terkadang bau-bau syirik kasi parellu ipateddeng. Pappada to biasanna taddampengika. Ye terkadang mega mopa terjadi. Parellu irisseng bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Ta'ala, iyaseng jin memang ada. Jadi ero yaseng jingnge engka metto. Sehingga kita sebagai orang Islam mesti meyakini adanya jin. Tapi itu Nabitta napagguriki pekko carana ero jingnge de nagangguki. Engka mettona nalekki dalam syariat. Sehingga dalam Islam, supaya de nagangguki jingnge, makanna rata-rata setiap aktivitas yang kita lakukan rata-rata dimulai dengan bismillah. Iye, tamaki bolata, "Assalamualaikum," maka ero jingnge, Bu, monroki saliweng bola, de natama. Misalna meloki tama kamarae, "Assalamualaikum," monro mopi saliweng jingnge, de natama. Makanna sala siddi ya udidikangngi santrie, akko engka tamaki pondo'e, de nabbere selleng usiro pe mamessu. Nasaba mage, napattama jingnge laleng bola. Ah, tapi akko mabbere sellekki, messui, saliweng monro. Meloki manre, tabaca bismillah, de nanre sibaidi. Meloki mukkai pakeatta supaya de napake jingnge, namo siminggu tataro de to napake. Tukkai bismillah, bismillahilladzi la ilaha illahu. Illa huwa, engka mato illahu, wedding mato. Illa huwa. Illahu. Tagattunni, namo siminggu ko tu tataro, de to nakkatenni, de to napake jingnge. Bahkan ketika mau hubungan suami istri pun engka doana. Supaya mage? Supaya de nagangguki jingnge. Lengkap ni ki lalenna sellengnge. Tinggal kita amalkan saja. Iye makkukue taddampengi ka, terkadang kasi engka tau ifabbeleng-belengi ki jingnge, bukan saya katakan syirik, Pak, Ibu-ibu. Biasanna aga, nibburengi ke soro-soro makanja ki aga senna kamara'na. Maka de onrong no ketua aja muganggu ka. Justru napanyamengengi jingnge ki bolae. Sehingga betah. Taddampengi ka ako mappake, de to wakkada syirik, tapi napabbele-beleki. Ituna tu sebabna terkadang kasi engka ki bolata cedde-cedde kerasukangngi. Kerasukangngi mapposi makkeda we mukurang mopi ottinna. Nampa kasoro biccu naseng, akhirna itaro si otti kero, tattamba si napabbele-beleki. Seharusna, Pak, Ibu-ibu, iya jama-jamangnge aja nijama. Nasaba kalau kita amalkan sunnah Nabi, dena natama jingnge ki laleng bolae. Nampa tu tomatoatta riolo, ako cepat tamai jingnge ki lalenna bolae, Pak, Ibu-ibu, carana yang pertama, ako menre i bola baru, dibaca surat Al-Baqarah. Seharusna surat Al-Baqarah iya canya harus ustaz baca. Namo idi ako tabaca ki bolata makanja meto. Nasaba engka haddese'na riwayat Imam Muslim, "Inna syaitan yanfiru minal bait tuqra'u fihi suratul Baqarah." Sesungguhnya setan itu kabur dari rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah. Jadi, akko meloki misalna menre bola baru, tabacani surah Al-Baqarah, dua ba juz lebih, de nagenna tellu juz. Maka insya Allah setangnge messu manengngi pole ki bolata. Kemudian yang kedua, sunnahna dibaca ayat kursi di empat pojok rumah. Haddese'na sohe to. Termasuk Abdurrahman bin Auf, akko arawingngi, nabacai ero ayat kursi di empat pojok rumah, dena natama jingnge setangnge. Iye, engkani ipaggurungekki. Tapi akko talengngi onrong, napojini tu ketu. Akhirna nagangguki. Idi mato salah nasaba tidak sesuai dengan syariat. Makanya perlu yang seperti ini ditinggalkan. Ini yang pertama, supaya najaga teppetta Puang Allah Ta'ala. Terkadang engka to tu, apa iya nonton-nonton to ka, kada buka Facebook e. Tiba-tiba engka si di postingan, inilah kesyirikan yang sering dibuat oleh orang-orang Bugis. Aga nakero, nafompo fotona, aga je asenna, kelapa muda. Kaluku lolo, ase, biasa engka to otti. Akko menre bola baru tauwe. Nampa napau, inilah kesyirikan yang sering dibuat oleh orang-orang Bugis. Sebenarna, de to na perlu makkeda fanatik laddeki syirik. Nasaba magai akko tapaui tauwe syirik, ana de na syirik, rewe to kidi. Iye jama-jamangnge bahaya ladde, Bu. Yasenni magama alewe, yasenni makanja alewe, de nasedding keluarki dari Islam. Nasaba magai, makkeda Nabitta, "Man qala li akhihi ya kafir, faqad ba'a ahaduhuma in kana kama qal, wa illa raja'at ilaih." Akko engka tau siddi nafidangngi fada buranena sellengnge, kafere no tu. Syirik no tu. Maka salah satu di antara kedua orang ini telah syirik, telah kafir. Akko canya ero tauwe nafawe syirik, syiri'i, artinna cocok napoe makkeda syirik metto. Tapi akko de na syirik, maka kembali kepada orang yang menuduh. Hati-hati ki iye. Mudah menuduh orang syirik, Pak, itu bisa juga mengeluarkan imanta. Hati-hati ki, aja nato fanatik ladde. Aleta miasa cocok sehingga laingnge isalahkan, disyirikkan, dikufurkan. Lu pidangi kero postingangnge. Makkedaka, "Minta maaf Ustaz, jangan cepat sekali memvonis syirik." Nasa sudah jelas ci. Lu pidangi, dega tapikkiriki nulle tauwe riolo nataro kasi ero kaluku ottie ki yase bolana supaya nanre tukangnge. Apa tukangnge akko makkenrei masessa tu akko melo nonno. Nulle nawekkani karo yase kaluku ninungngi. Terkadang akko melupu-lupu ni cedde-cedde nanre ni rotti. Tidak perlu dikatakan syirik. Coba ni gere tite ustaz engkaro naseng ase. Aga ro ndak mungkin naseng tukangnge nanre ro asewe. Lo pidangngi, ka taddampengi ka nulle kasi ero to punna bola to magama ladde. Nisseng makkeda aku upanre manu-manue dihitung sedekah. Ah, melo panre manu-manue. Lo pidangngi mappakkuro. Tidak perlu kita terlalu langsung memvonis orang syirik, nasaba de nirisseng aga niatna napasang ero. Makanna hati-hati laddekki. Jangan mudah mengatakan syirik ye tauwe kufuri, nasaba terkadang ero ada-adai taddampengi ka rewe ikidi. Ah, ini kalau kita kepengen menjaga teppetta kasi'na. Pekko carana naterjagawi tette'i monro ki lalenna ati. Kemudian selanjutnya yang perlu kita perhatikan juga supaya terjaga teppetta, hindari dosa-dosa besar. Iya, hindari dosa-dosa besar. Taddampengi ka naseng panrita yang perlu diperhatikan sekali dosa yang berhubungan dengan manusia. Engka to tu terkadang cedde-cedde irita sisalanna tauwe. Akko engka lalo kasi ki laleng atitta, janami tauwe tu irita, Pak, Ibu-ibu, usahakan iye jama-jamangnge aja lalo taturutiwi. Nasaba mage, kebanyakan orang yang mati su'ul khotimah, de'na makanja matena, de'na makanja teppe'na wettunna mate, rata-rata orang yang senantiasa mencari, melihat keburukan orang lain. Makanna paling makanja, erena tu gunakan matata yang sebelah ini melihat keburukan sendiri, mata yang sebelahnya untuk melihat kebaikan orang lain. Supaya mage, esso-esso decengmi ilolongeng. We, kanja'na Pung Aji kasi mabbarakka tongeng umuru'na. Lettu makkukkue tette'mi hadir majelis taklim. Maka itu membuat kita tambah semangat untuk hadir. Adecengemmi ita. Dan mata yang satunya lihat keburukanta, taddampengi ka. Iye sebenarnya idi, Bu, degaga kue tau dega dosana. Terkadang engka tau irita dosana kasi Allah perlihatkan, misalnya selingkuh. Aja makkedeki, weh, akko wita je tappana sammaku melo tallua. Manengka naseng macuani maccewe mopi. Ibu-ibu ni engka nappona naseng maccewe mopi. Terkadang akko irita tappana meloki tallua, taddampengi ka. Aja lalo tapakkuro. Tadoakangngi kasi supaya lolongengngi hidayah. Nasaba taddampengi ka akko engka to hadir majelis taklim buat suatu dosa, pasti kurana nibbu laleng atinna, wes toba ka, apa taddampengi ka. Karena memang itu orang yang sering hadir majelis taklim, ada keimanan, ada setetes keimanan yang Allah berikan sehingga terjaga wi ero teppe'na. Sehingga akko napigau'i dosa loppe, mesti tette we matanna, we sala ka, Puang. Tapi terkadang kita yang lihat maja ladde irita, justru idi tu kadang masolang. Nasaba magai, orang yang berbuat maksiat ketika dia sadar bagaikan tidak ada dosa. Tapi idi maja taligaruni irita sammatta melo tallua, ai justru idi taligaruna tu madosa kasi'na. Makana perlu ipaccingi atitta. Mudah-mudahan apa yang Al-Fakir sampaikan di sore hari ini ada manfaatnya bagi kita semua. Dan mudah-mudahan kita semua ibu-ibu yang ada di sini bisa istiqomah duduk dalam majelis taklim seperti ini sehingga Allah Ta'ala ambil diri kita semua, insya Allah. Demikian, hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.